Umbutho kazwelonke wamalungu eebhodi zezikolo uthi unenkxalabo sisibhengezo esenziwe ngumphathiswa wemfundo esisiseko unkosikazi Angie Motshekga sokuba kuzakuvulwa izikolo ukuqala ngomhla wokuqala ngoJune nalapho ingabafundi baka-grade 7 nabebanga lematriki abaza kubuyela kumagumbi okufunda. Unobhala jikelele walo mbutho umnumzana Matakanye Matakanye uthi isebe lezemfundo kufuneka liqale liqinisekise ukhuseleko lwabo bonke abafundi phambi kokuthatha elinyathelo. Umbutho weebhodi ezilawulayo ezikolweni kweli uthi unenkxalabo sisibhengezo esenziwe ngolwesibini ngumphathiswa wemfundo esisiseko unkosikazi Angie Motshekga. Unobhala jikelele walo mbutho umnumzana Matakanye Matakanye uthi kwintlanganiso ababenayo kunye nomphathiswa kule veki iphelileyo baxelelwa ukuba ngamaphondo amabini iphondo laseGauteng nelasentshona koloni kuphela lungele ukuvulwa kwezikolo, nanjengoko izikolo ezininzi kwamanye amaphondo zingekafumani izixhobo zokuzikhusela. Umnumzana Matakanye uthi inyathelo elithathwe lisebe libothusile kuba akukadandalaziswa zicwangciso zokuqinisekisa ukuba onke amaphondo akulungele ukuvulwa kwezikolo. We are seriously concerned about the question of safety, in the sense that now we met the minister, if you remember, on the 26th of April, and table all those non-negotiables to her. And then on the 11th, when we met the minister once again, then we were told that now there's only 2 provinces that are ready out of 9 provinces. That was Gauteng and Western Cape. And then we knew that they're not ready because they have not yet met the non-negotiables. We were really surprised when the minister made announcement that now the system are ready, then we are going to open on the 1st of June, without really telling us the 7 provinces, how far have they gone? Lo mbutho we-SGB awuxolanga nangomba ongafikeleli kwabo bonke abafundi kwizifundo ezishicilelwa kwi-internet. Umnumzana Matakanye ukwathe abakazinikwa neenkcukacha manani ezichaza ngenani lootitshala abaphila nezinye izigulo nekusenokufuneka ukuba bahlale ezindlini ngenxa yempilo yabo. Lo mbutho usashukuxa lomba kunye nabazali nootitshala kwaye kulindeleke ukuba uphendule ngokusesikweni kwisebe kule veki izayo.